Hata mimi hata nafikiria nashindwa sasa hii tendo lilifanyika kwa nini? Juu ni kujikuta nilijikuta. Kwa Mungu sitaki kurudia, naomba niwe mtu wa kama mbeleni, na hii maneno yote iniishe. Nĩũkũlilye athũkũmi ma Ngai mamũvoyee mũno nũndũ ĩla wesa ĩyĩthĩĩla e sawa, atanyw'ĩte ta ũkwatawa nĩ mesilya maingĩ na ndethaa na mũuo wa ngoo. Aikũlya anywi ala angĩ malikĩtwe nĩ nzovi take maekane nayo nũndũ ĩkĩtaminĩa mũndũ ũkwati na we ta wonete ĩte na ũtethyo kwake. Wenye pombe, wenye wanakunywanga pombe kama ile nilikuwa nimekunywa, tafadhalini wacheni, wachaneni nayo. Kwanza wale wa kwetu nyumbani, wenye wamenipea damu leo, tafadhalini msikunywe pombe. Na nimesema asanti kwa nyinyi mmekuja kunipea damu. Na sana sana nataka kuachana na hii pombe, na Mungu anibariki, na waombaji Mungu wakuje waniombee. Mimi nataka kuendelea na maisha, na yenye imefanyika, heri naomba imalizike hapa. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Siũngamĩte saa 3 na ndatĩka 49, mwenda mũsyaĩĩsya twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707065000. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana Amemba ma ikundi sya mwene nthĩ, civil society, kuma wodinĩ thanthatũ sya kaunti ya Kitui nĩmaendee na kũkwata mavundĩsyo ma mĩthenya ĩtano ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ vamwe na kũĩkĩĩthya ũtalo wa mbesa sya mwene nthĩ ila syavathĩĩwa mĩlati kĩvathũkany'o nĩsyathũkũma ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa wĩa ũla ivanĩĩwe na mĩlati nĩyoneka vate kwaĩa mĩvukonĩ ya avũthũ. Makundi ala makwete mbau ĩseso yĩu na yĩla yĩendee kĩsionĩ kya Pastoral Centre Kitui na ĩla nĩ Caritas Kitui nĩmekwenda ũtalo wa ilovia sya aumya ma koti Kitui ila nĩsiũtũmĩka nĩ silikalĩ syoneke na wĩa ũla siũtethya itekwaa kwa nzĩa itekũeleeka. Onesmus Kyalo ena maũvoo mbeange. Ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Caritas Kitui ĩkwatĩanĩte na ĩla ya National Democratic Institute nĩmaete vamwe ene nthĩ kana civil society kuma wodinĩ thanthatũ sya Kitui kũmanenge movundĩsyo ma mĩthenya ĩtano ĩũlũ wa kũatĩĩa mbesa sya mwene nthĩ na ũndũ siũtũmĩka nĩ silikalĩ vamwe na kwĩkony'a vakuvĩ na mĩlati ya silikalĩ no kana ĩthũkũmwe kwa kĩwango kĩla kyaĩle. Nthĩnĩ wa movundĩsyo ana ala methela Wakatano kyumwa kĩĩ maendee na kwĩsĩla document sya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩvo mĩtalatala ya kũseũvw'a kwa budget na livoti ya eki ma masavu ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩ kana kũmanya ilovia sya mwene nthĩ ũndũ siũtũmĩkaa kana vala ikwaĩa. Caritas Kitui kwa mafunzo, kufunza the social auditors. The social auditors ni wale wenye wamejitokelezea wananchi, ambapo wametoka kwa kila wodi ili kukuja kuwa empowered na mambo ya kifedha, venye pesa za wananchi zinatumika katika ile kiwango cha chini kwa ward level or kwa village level. So, kiini chetu muhimu cha kuja hapa, ya kwanza ni kuempower these social auditors, so that when they go to the community, they know exactly what they are supposed to do in terms of accounting the people who are responsible in terms of providing the services they want. Nthĩnĩ wa maũvundĩsyo aa kwa oyu, silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩanana na livoti ya mwĩki wa masavu ĩyonany'a silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtũmĩĩte mbesa sya mwene nthĩ, ĩndĩ ĩmwe ya mĩlati ĩla ĩvathĩĩtwe mbesa isu isionĩ sya ndũanĩ ndĩkwoneka kana ndĩthũkũmĩtwe kwa kĩwango kĩla kyaĩlĩte, na kĩĩ kĩnenge makundi aa ma civil society ĩvuso ya kũlikĩlĩla no kana kũlũnga na kũlinda yanya ĩla mbesa sya mĩlati ĩkwaĩa na kũtuma mĩlati ĩsu ĩtathũkũma kwa kĩwango kĩla kyaĩle. Kwa hiyo qualified report inasema ya kwamba Kitui County haifanyi poa, wako tu 50-50. Reason being, kuna venye pia hawa account for the money that is being used, and hiyo sio vizuri, sababu hii ni pesa ya mwananchi, na hii pesa ikikataa kutujulikana mahali inaenda, ita hamper service delivery. That's why utapata ya kwamba pia mahospitali hayana madawa. Utapata watu wengine wanalala njaa. Unapata ya kwamba vitu zingine ambazo zinafaa kufanywa kwa county hazifanyiki. Makundi aa methwa na ũmanyi matonya kũelesya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kũmanya kĩanda kyoo na ũndũ maĩle kũthũkũmwa nĩ silikalĩ vamwe na kwĩkony'a na maũthũkũmi ma silikalĩ ta kumya mawoni kana kũlea vala mathũkũmwa naĩ nĩ silikalĩ. Nĩtwasisya audit report ya 2022-2023, na twoona kwa project imwe Kitui, mfano vaya Kitui Stadium, ve kyoo kyakiwe vu, na contractor evwa mbesa ũya ũte mũthelu. Kwoou isu nĩ syĩndũ imwe tũkwĩw'a ta ene nthĩ ma Kitui syĩ na ũito mwingĩ, na nĩtwaĩlĩte kũisisya nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaka Kitui kitũ, na atongoi maitũ metĩkĩle tũma correct o na mũyo na ũtanu. Kĩeleelo kya ikundi ya Caritas na NDI nĩ kwona silikalĩ ĩitũmĩa mbesa sya mwene nthĩ nesa, mĩlati ĩithũkũmwa kwa kĩwango kĩla kyaĩle, na mwene nthĩ aitetheka na ũthũkũmi wa silikalĩ ta mumya mũĩkĩĩku wa koti. Tũũkũlya wĩse ĩthĩa kaunti yitũ nĩyasisya ũtũmĩku wa mbesa nesa, maeke kũvĩtũka mbesa ila maĩlĩte nĩ ũtũmĩa, na maeke kwosa mbesa ingĩ kuma mĩradinĩ ĩna mayongelela kũndũ kũngĩ. Kwoou nĩ tũendee na kũsoma, na bado nĩtũũthi twasomethye aya me kũya nthĩ nĩ kana maelewe nĩ mĩradi ĩva ĩla yeekiwe katika CIDP, kana vala mĩradi yonthe yũmbanĩtw'e nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩyooka kwĩkwa katika ilionĩ syoo sya ward. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya katĩ ungu wa mũvea wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, o vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Kitui, nĩsyakwatana na kũvanda mĩtĩ 14,000 kĩĩmanĩ kya Mumonĩ, ĩla nĩ Mwingi North. Ĩseso yĩĩ yatwaĩĩswe nĩ Conservation Secretary Doctor John Chumo wa State Ministry of Tourism and Wildlife, vala e mũamba na mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Kitui, Augustine Kanani, mathuthya ene nthĩ masũvĩe mawĩthyũlũlũko na mũno kũvanda mĩtĩ ĩvinda yĩĩ mbua yĩendee na kua. Lina Mũsangi ena ĩlivoti mbeange. O na Tũinena ĩtina wa ĩseso ĩĩ ũvanda mĩtĩ 14,000 kĩĩmanĩ kya Mũmonĩ nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, Conservation Secretary ũũ mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ John Chumo nĩwaweta kana ĩseso ĩĩ nĩ mwolootonĩ wa Mũsumbĩ William Ruto ya ũvanda mĩtĩ bilioni 15 kũvikĩa mwakanĩ wa 2023, vala ũkũweta kana mũvĩa ũũ wa ũtalii ta waĩle ũvanda mĩtĩ milioni 100. Chumo aweta kana ũvandĩlĩku wa nzeve ta ũetete wanangĩko mwingĩ matukũnĩ ma mĩtũkĩ, othuthya ene nthĩ mavande na kũsũvĩa mĩtĩ no kenda kũkitana na ũvandĩlĩku ũũ wa nzeve. The climate change is real. It's no longer a boardroom issue because I think in the past people used to talk about climate change in low tones and probably being discussed within the boardrooms. But at the moment, this is just a reality because if you look at the world, if you look at also Africa, and you look at even in particular Kenya, where we are, we have suffered a lot of effects of climate change. Like, for example, in the last 2 years, we had a serious drought that we didn't experience in the last 40 years, where we lost a lot of animals, we lost a lot of wildlife, buffaloes, you know, elephants, you know, zebras and giraffes across our landscapes. Like, for example, in Amboseli, Masai Mara and Tsavo. And again, even as a country, we also lost a lot of crop. Wambua Kanani nĩ mũnini wa ngavana Kitui, vala waweta kana kĩĩma kĩĩ kya Mũmonĩ nĩkyaĩle ũsũvĩwa, na vala kĩĩma kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩũkũsĩĩa mbua mbingĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, na vala waweta silikalĩ ĩĩ ta ĩendee na kwaka mĩng'eto mbũsĩnĩ kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩyokitana na mang'alata. The best time to plant a tree was 10 years ago, and the next good time to plant a tree is now. The ambition is to have 2,400 sand dams across the county. Hizi mito zetu, they are all seasonal rivers. And the way forward, only way you can maintain the good water catchments is to have sand dams in all our rivers. County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwaweta mathayũ maingĩ ta mavikĩte kũa kumana na ũvandĩlĩku ũũ wa nzeve kumana na mbua mbingĩ, vala Ruto waweta vena vata mũnene wa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. We have droughts, sometimes we have floods. And you saw last year, and early this year around Athi River, a lot of floods, it affected people. And we lost 174 people in Kenya because of climate change, floods, and 500,000 were displaced from their homes. And then around 12,000 acres were affected by extreme climate, floods. Rising temperatures normally affect property and even agricultural land along the coast. So it raises what we call sea level. Nake MCA wa Mumonĩ Titus Kasinga nĩwamenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ na kũĩkĩĩthya kana mainalĩkya indo kwananga mĩtĩ ĩĩ kĩĩmanĩ kĩĩ, o ũndũ ũmwe na ũkũlya serikali ya katĩ yongelange maovisaa ma itheka kĩsionĩ kĩĩ kya Mumonĩ. Ila ningependa kuomba daktari na chief conservator ni kwamba tafadhali, tafadhali tuongezewe askari wa forest upande huu. Kwa nini? Ukiangalia vizuri, utaona baadhi ya miti imeliwa na mbuzi ama ng'ombe. Na ikiwa tutakuwa tunakuja tu kupanda, tunakuja kupanda leo, kuja kupanda, kupanda miti ni kupanda, ndio. Lakini unless we grow the trees, unless tuhakikishe zimesurvive, tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Kuma syĩmanĩ sya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, ngũripota Evelyn Ngua maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Silikalĩ nĩnĩũtũmĩa nzĩa sya ũkunĩkĩli kana wenda teknolongyi kwaĩlya na kũete mawĩa nĩ kana kũkitana na ũnyivu wa mawĩa Kenya. Ũu nĩ kwĩanana na President Ruto, ũla waumya wĩtano kwa atandĩthya kĩvathũkany'o mathokee nthĩ ya Kenya na kwambĩĩsya ũtandĩthya Kenya nĩ kana mavikĩe kũkĩlya amũika kĩũkwati. Called electric mkokoteni. This battery has been locally made using. Hey. This is one of the beneficiaries of the Directly from the solar. So the idea is that as we've identified partners that we can work with on different, 14 vice chancellors who went through a 6-month, youth, students and researchers who have amazing and research centers and found amazing ideas and some of in the research outputs to generate great ideas. Every day, we must confront the stark fact that unemployment remains a pressing issue in Kenya and in many African countries. The shape of the crisis is undeniably here, with between 500,000 and 800,000 young people entering the job market every year. Creating sustainable enterprises which can generate quality jobs is therefore a very critical imperative. Innovation can no longer be a discretionary consideration. Rather, it is now an indispensable component of efforts to promote inclusive growth and uplift the well-being of the majority of our citizens. But it takes concrete decisions and policy frameworks to create jobs. It is the reason why we have taken deliberate, intentional decisions on how we are going to create jobs, whether it is in our housing plan, whether it is in our digital jobs plan, whether it is in our export labor plan, whether it is in our special economic zone and county integration and industrial parks plan in manufacturing. And now, in this space of innovation and startups and research, we will expand opportunities in this space. It therefore becomes necessary to provide a sustainable budget for this institution. I'm going to be proposing to Parliament 500 million for Kenya Innovation Agency and a billion shillings for startup fund. The Kenya Society of Deaf, KSDC, yĩ ngwatanĩo na nthĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Africa nĩyambĩĩsya walany'o mweũ wa kũmantha nzĩa mbaĩlu ya kũelewanwa kwa nzĩa ya meko kana wenda sign language ĩlembetanĩ ya Africa. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, CEO wa KSDC, Rhoda Kabiti, nĩwaweta kana syana ila itew'aa Africa nĩsyĩkombelawa nĩ mathĩna ma kũema kũeleanwa kĩla nthĩ yĩthĩawa na nzĩa syayo sya meko sya kũeleanwa kwa ala matew'aa. The hearing can come into the space of the deaf. And when the deaf come to the space of the hearing, there is no communication barrier. And we want to look forward where we shall have a united African Sign Language, a united African policy for the deaf, so that we can be able to work all together as one continent. We also want to make it possible for every deaf Kenyan child to be in school, to be empowered to realize his or her full potential. It is in that regard that we appeal to the government of Kenya and to all African governments to put special emphasis in the teaching of the sign language so that the deaf children, the deaf community is not isolated. As a member of parliament, I want to commit that any legislation that you want us to do so that it helps the deaf institutions to run better. We have realized that the challenge we have is communication. In the government, we are training government officers to learn about sign languages so that government agencies can provide services to the deaf and also those who have the visual impairment. Na ĩndĩ tũilika mathaũnĩ nĩ kana amũika kuma Tala Matũngũlũ na ala nĩ athaũki ma timu wa Celtic Tisa FC nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya maovisinĩ ma kaunti ũvonge wa Matũngũlũ, maileana na ũtongoi ũla ũũngamĩte mathaũ ma mũvĩla ala mavangĩthĩtw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ. Aa maweta kũlea kwĩanĩwa kwoo na kumana na mathaũ ala manathaũkiwe wikendi mbĩtũku ya Oldonyo Sabuk Matũngũlũ, maiweta ta manavetiwe kũthaũka ĩthaũ ya mũthya kana finals na mwanya wa kũnewa timu wa Katwanya FC. Yu nĩmenda ngavana wa kaunti ya Masakũ kũkunĩkĩla thĩna ũũ na umĩlu mwingĩ. Meathana kũendeea na mĩatĩanĩo yoo nginya ovisinĩ wa ngavana ethĩwa maithĩnĩkĩwa manyungunyĩsyo moo kwa ũĩkĩĩku. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti mbeange. Maineena ĩtina wa ũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩno, atongoi ala matongoesye kĩlavu kana timu ũyũ wa Celtic FC nĩmaelesya kana wĩna kĩtumi kĩthĩanu kya kũvatwa maithaũka mathaũ ma mũthya kana finals ala manatwaĩw'e wikendi mbĩtu. Ĩla twathaũkie semi-finals na timu wa Katuana, na twamavunga mbao 5 kwa 2 through penalties, na vayaĩ thĩna waĩ vo mũvĩla ũithela, na ithyĩ twa qualify kũthaũka finals the following day. So tweteela Pool B ĩthaũke kenda tũkwate ũla tũthaũka nake finals. So wa kyumwa ĩla wavikie mũthenya wa finals, venue nĩyasenziw'e na yatwawa Ndũnyũ na twaema ũtavw'a, na ithyĩ twaatĩĩa. Na wĩoo ũsu twatũmĩwa valũa nĩ mũndũ ũkwĩtwa Bobby, atwĩa twĩ disqualified vate itumi tũtavĩtw'e na tũtananewa mwanya wa ĩtetea. Na ĩngĩ kana ta vethĩĩtwe na mĩkululĩ ya mĩtuo ta ĩĩ na athaũki kũtũmĩka naĩ nĩ maovisa ala makwatie mathaũ aya kaundinĩ ya Masakũ. Mathaũ onthe ala mavangĩthĩtw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ kana ngavana Wavinya Ndeti Cup. Angĩ mayongela kana ve na nzeke syaĩ vananenganiwe ĩvaki kwĩ maovisa aya, no kana kũvata kana kũvetanga timu ya Celtic FC kũthaũka na kwĩkĩa timu ya Katuanya FC ila syonthe syĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Mũvĩla wa Wavinya ũendete mũgawanyiko Masakũ ũkethĩa o vala wathaũkwa, ndaimu ikotiwe imwenda. Syĩndũ sya mũthemba ũsu nasyonie o Yatta. Yatta benda yaingĩiwe nĩ Bobby, yaingĩiwe nĩ Bobby. Ĩsinda ya Kalulu ĩno nĩmo maĩ champion na Saint Paul. Mananga Yatta. Yatta vai mũika wĩna vata ano. Moka Mwala. Mwala the same same. Timu syĩtawa Kavilũ, Mbiũnĩ, Kabaa, syonthe syaminwa nĩ squad ĩsu ya FKF na director wa sports Kituo. Moka Matũngũlũ. Still mendesya Katuana. Twĩna copies. Kana maaĩtĩtwe ngili 50. Na kyu kĩndũ kyaw'o. Nũndũ, ndiona ũkũnĩwa simũ. Syana ii imwe syĩ technical vaa katĩnĩ. Angĩ me wĩanĩ. Ũmbĩe saa 6 sya ũtukũ, nĩamũke nũmanye syana ndwae mũvĩlanĩ. Ti syakwa nĩvingũĩa nyũmba ndwae. Kana embee syana sya sukulu ngũũmbany'a nũndũ sukulu nivingĩtwe. Kĩndũ kyu mama asisye. Na aya mokĩsisya. Mũvĩla ũyũ ũtw'ĩka nĩwai ũthela. Wa katano. Nthĩnĩ wa mũika. Ũkamwalyũlĩla kĩvĩndĩ kĩĩ. Ithyĩ kusema ukweli, we have wasted a lot of our resources. Nakyo twingĩ twĩ mĩvĩlanĩ ĩno. Na vai kĩndũ kĩw'o ta kũ waste resources na ndũtũmĩwa naĩ. Na wĩtũmĩwa naĩ in the name of using money, yani kũtũmĩa mbesa, mũndũ etũmĩa mbesa mũtũmĩke naĩ. So what we are asking ithyĩ no justice. Festus Mũtukũ, na ũla ũngamĩte mathaũ ma mũika nthĩnĩ wa FKF kaa kaundinĩ ya Masakũ, aelesya kana nzĩa syonthe kana mĩtalatala nĩnatiwe ya kũthũngũlũla athaũki. In this exercise ya verification, all these teams register players. We as officers, we don't know everybody and where they come from. Through verification is when we get to know the players through with the teams and through our systems. So for us to know waumĩte vana na vana, and that is a metropolitan area like Tala itself, it's difficult to tell waumĩte vaa kana waumĩte vaa. Mũthaũki aĩ registered, aetele approval ya system, tũmanye nĩ e sawa kana nde sawa. Nũndũ mũndũ e in question at any level na ward level, twasya ambe holdiwa. Na nũndũ athaũki nĩ 21 ala registered, mambe ĩkĩo ũngĩ twetele approval. Tũyongawa nũndũ we have no interest as officers nĩ kuhakikisha Governor's Cup nĩ yathaũka. Onesmus Ituo nĩ director nthĩnĩ wa mũvĩa wa mathaũ kaundinĩ ya Masakũ, vala wamenda aũngamĩi ma timu syonthe methĩwe na wĩthĩanu na kũtongoesya vate kwĩkĩa maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa mathaũ aya ala maendee na ũthaũkwa kaundinĩ ya Masakũ. Ndonongela ĩ, no to call all the team managers, coaches, to respect the rule of game, to respect officers ala meũtũmwa ground. Nũndũ noni asu maivũthya officers maitũ na mai machusi syĩndũ ite nzeo, vamwe na kwachusi OCS na maitha me very rude on him. Mũvĩla ũũ nĩwakwete discipline na togetherness na teamwork, ti wakwete division. Mũtongoi mathaũnĩ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.